Muchanan yega un poko tímido i despues desaroyá nan mes. E ta un emocion hopi hopi sentimental i di bèrdat mi por bisa ku mi ta hopi orguyoso di kada un di nan pasobra nan a sali di nan zona di konfòrt, nan a duna nan 100% i pa duna boso e show aki. Aki ta basicamente e preview di locual e Beauty Academy mes kier trece dilanti. Nos inspiracion a bin door di crea un espacio caminda muchanan por desaroya nan mes di un manera positivo, haya herramientanan cu no solamente ta sirbi den bida como reina di beyesa sino tambe como ser humano pa logra saca nan di nan comfort zone y asina nan por logra un miho version di nan mes. E ta hopi bunita pa wak muchanan con nan a bin, hopi shy, hopi insigur di nan mes y awe tardi boso mes por a ripara o boso ta bay ripara Con nan a logra develop e inseguridatnan aki? La primera que eran como de su misma edad. Solamente, no nada de niñas grandes, solamente los que le pusieron como de su edad, ok? E campamento tabata tin un duracion di cinco dia, el a cuminsa djaluna 27 te cu awe djabierna 31 y den e pensum di trabao nos a inclui arte, moda, pasarela, etiket, protocol, baile, fotografia, video, so Nan a purba di eksperimentá diferente aspektonan den bida ku ta nesesario pa bo develop un mihó vershon di bo mes manera m'a bisa. Aki tabata un preview, un oportunidat pa hende por aserká na e lugá i asina bin konosé ki tur nos tin disponibel pa hende. For di awe i mañan nos ta kuminsando básikamente e apertura di e periodo eskolar, di lokual ta bai ta básikamente e Beauty Academy su purpose. So nos lo tin diferente dianan di edukashon kaminda muchanan lo por bin tuma diferente tipo di les. E lesnan aki a wordo distribuí den gruponan di edat. Nos ta kuminsando ku muchanan for di seis aña te ku dies. E muchanan aki lo tin un orario di dos ora i trinta di atardi pa kuater ora i trinta. Posteriormente nos lo tin e hubenil ku ta kuminsá for di diesun aña te ku diesseis. E muchanan aki lo bin di kuater i trinta di atardi pa sinku ora i trinta i nos a finalisá e grupo aki ku muchanan di dieshete bai ariba. Dus nos ta konsiderá nan un tiki mas e gruponan pa adulto, no tin un edat límite, no tin un kontekstura espesífiko, bo ta mas ku wèlkòm kinan. Eventualmente nos lo tin diferente tipo di aktividat ku tambe ta destiná na diferente tipo di hende. Bijvoorbeeld nos lo tin kada djasabra di kada luna un evento ku lo yama Mimosa and Heels kaminda muhernan un tiki mas madurá lo por tin e oportunidat tambe Di aserká e Beauty Academy, eksplorá diferente aspektonan den bida ku kisas na e punto ei di nan bida nan no a logra yega na dje. Beiborbe lèsnan di make-up, lèsnan di kabei, etikèt ku protokòl, kon pa bisti, kon pa desaroyá i ta un forma tambe pa krea konekshonnan di na Aruba mes.